please. Leave mi alone. Mi nuh shame a mi family. Mi nuh shame a mi past. Mi nuh shame a di abuse weh mi go through. Yuh understand weh mi a seh? Mi just waan see a positive light. Yuh understand mi? And if I can do good fi even 10 person inna dis life, mi feel good bout miself. Yuh understand? Not being just selfish and siddung every day inna one circle over and over again, bro. Yuh see mi? So my mentality is totally different from yours. And yuh bright. Yuh is a bright, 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 bright bwoy. Mi see dat. So yuh know wid mi, my street smart and your brightness come together. Hmm? Mi a tell yuh seh a something big dat. But yuh maybe cyaan see it. Yuh understand? Because wi can do better. Wi can bring so much different to di app yah. Yuh see mi? But guess what? Nobody nuh waan dat. Everybody waan inna mix up and inna certain things. Yuh understand mi? So mek it stay right deh so. Guys, mi nuh know dem people here and mi nah tek up nobody pon mi stream. Mi sorry, but no disrespect. Nobody nah, mi fraid a unu people, bro. Fraid a whole a unu, man. Mi skeptic, yuh fudge. Fraid a unu. And if mi nuh know unu DP, wah gwaan, mi baby, mi nah tek unu up. Yuh understand mi? Lot a unu heart covetous and unu dark. Yuh understand mi? Lot a unu bias. Lot a unu just a come fi one bag a excitement. I don't know you guys. I'm not taking you up. See all unu man out deh weh a come think unu a come look views from mi again. Hmm? Mi seh unu get fuck. Unu better go beat unu dick pon a pawpaw tree. Unu better find a pawpaw tree and go beat unu dick pon it. A waan one more unu man come over yah come tell mi bout Annie, mi love yuh, and mi waan inna dis wid yuh, and mi waan unu come. And unu up inna mi DM, eh? Mi seh unu ramp wid mi. Yeah, mi, not one a unu nah come back over yah so come talk bout mi and unu inna relationship. Mi nuh waan relationship from none a unu. Dat mi a tell unu, mi a tell unu loud and clear. So unu better clean unu balls. Yuh understand mi? Mi nuh waan no relationship from nobody. Yuh understand weh mi a seh? Mi nuh waan no relationship from nobody from social media. Fuck dat. Yuh see mi? Cause unu look man, all a unu a turn batty man. Yuh see mi? There's nothing left fi di girls. Eh? All a di boys dem being fondled. Eh? There's nothing fi di goddamn girls. All a unu look man, mi see unu a tek time a turn batty man. Yuh see mi? No real nigga nuh deh pon di bloodclaat app. Unu do anything fi some views. Eh? Yuh see, enough a unu come yah so a chat, unu go down pon unu knee. Eh? And unu come out yah so a pretend like unu a bad man or unu a smaddy. Yuh understand weh mi a seh? And dat is just di truth. So mi nuh waan nobody come over yah so come gwaan like unu a come talk bout Annie. Yuh know seh a long time mi did love yuh. And Annie, mi waan a relationship, yuh rass. Rub it out a unu mind. Yuh hear mi a tell yuh? I will be very nice and mi smile wid unu. But mi nuh waan no relationship from nobody. Unu go look unu views and go grow unu page and leave mi di fuck alone. Nuff a unu come out yah so and gwaan like unu a man and unu a sell di whole a unu wear. Yuh understand? Unu stretch out more than a gyal pussy. Eh? Nuff a unu back part stretch out more than a gyal front. Yuh understand mi? And now unu nuh have no respect fi bloodclaat woman again. Unu chase woman worse than how any gyal chase a woman. Yuh understand? So nuff a unu man a nuh man, unu a man too, unu a crackery. Yuh understand weh mi a seh? Unu bootlegged, no bloodclaat. Unu come like some bootlegged movie. Unu a nuh real man. And unu have unu motive and know weh unu a try look for from a woman. So bro, mek mi tell unu dis right now. Not one a unu, eh, mi seh unu look like a Chris Brown. Unu coulda look like a Chris Brown and come cross yah so. It nah go happen. Yeah. It nah go work. Unu coulda look like di Dream or di Weeknd. Unu come cross. Yuh understand? Because mi realize seh a lot a unu, unu work fi views. Yuh see it? A bag a style unu waan scream recorded and people a call up unu name. So from unu can go amongst Annie or unu can go pon people page, dat get unu ting out there. Unu come up yah. Now unu go seh mi rank and nah no manners. Watch and see. Too disgusting. Unu sick stomach, no bloodclaat. Guys, child, big up yuhself, yuh know. God know. What mi di comments? Guys, di only way mi can know who a go come up inna di comments, yuh can just send it, just, mi a go work mi. Work mi, mi a work mi fi 5 minutes. And inna di comment section, dem a talk bag a shit to mi. A lock mi, a lock it down. Yuh understand mi? Mi nuh know no foolishness wid nobody. My stream dis when mi chat, mi bloodclaat chat. Mi nuh know chattings wid nobody. None a unu out deh so cyaan seh nothing at all to mi. Unu can talk and that's it. Bun mi a fudge. Single life nice. Well, mi a dabble inna it now. Mi a dabble inna it now, mi baby. Yeah, man, whole a black. Whole a black, sweetheart. We never did need yuh here. Lift up. One blue team, man. Mek dem know, no, man. Give mi some blue hearts, chat. Guys, mi a go refresh my moderator system. Anybody who want to be back on the system, unu haffi text mi, alright? Right? Love you, baby. Mi a refresh the whole moderator system. So, guys, if you want to be on the moderator system, my moderator dem, please just text mi back. Mi a tek down everybody off a moderator system. No joke. Yeah, big up yourself, baby. Thank you so much. Yeah, yeah, thank you. Stay single for a little bit. You need it. Mi definitely need it. Mi need it. Mi see it myself. Hey, Queen. I see you. Good morning, Queen. Bless yourself, my baby. Where she deh? Thank you for the blue heart. Hey, baby, pretty. Let me give you a follow now. Thank you for that. Let me give you a follow. Where she deh? She just give me a little teeny teddy. Hey, V, my baby. V, good morning, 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 Queen. Bro, mi just, mi cross against people. Mi nah lie to you. Mi nah lie to you. And it's like, it's not a hatred type of thing a go inna my heart. It's a thing where it mek mi get more antisocial, like mi nuh want deh amongst nobody. Yuh see weh mi a seh, people wicked, people terrible, people evil, yuh know? And if yuh know yuhself, yuh haffi just know seh fi just draw a line and just stay inna your lane. Yuh get weh mi a try fi seh? More while yuh nuh need nobody, yuh need yuhself, yuh understand mi? And I do, mi do figure out a lot of things about myself fi true. Yeah, mi see my pattern. I do have a pattern. Yuh get mi? And looking pon that pattern, that same pattern hurt mi. Yuh see mi? Mi create a pattern and mi realize I did create that pattern. Yuh understand weh mi a seh? And mi never tek time out fi see myself. Mi never tek time out fi see mi. Mi never tek time out fi love mi. Yuh understand weh mi a seh? Mi never even tek time out fi do mi. It's like acting like yuh can't be alone. Yuh know, acting like yuh can't be alone, like, yuh know, loving yourself, just doing you, making you happy. How the freak yuh a go tell people seh, listen, yuh a go try give people advice out there, but can't do the same advice weh yuh a try fi give to people. You're not doing it for yourself. Bro, nah. No. No. I can't deh yah seh a go tell people this and mi nah do it fi my freaking self. Yuh understand mi? I create a pattern when mi sit down and look pon my own pattern. And mi a seh, bumboclaat. Excuse my language, but a true. This pattern weh mi create, the same pattern weh hurt mi. Yuh understand weh mi a seh? And mi continue to create this pattern. Yuh understand? I don't want nobody around mi. And a likkle bit a kids dem weh deh yah so now, because all a dem get big, dem gone wid dem man. Dem love dem man and dem a go memba mommy, yuh know. But now a time fi dem live fi dem life. Yuh understand mi? Right? So what about me? So all mi a do right now is taking care of myself and the likkle kids dem weh deh round mi. Mi nuh want no friend and company round mi, 'cause same friend and company dem weh come round mi, a same dem tear off mi head, sit down and chat mi, sit down and pree mi. Yuh understand? Right? When things a gwaan and money a run, whole a dem did deh. Annie, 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 mom, mom, mom. And when things go south, all a dem turn dem back pon yuh. And all a dem same one use yuh same name, Annie, fi drag mi down. Because dem a look something fi demself. Yuh understand mi? Yuh know how much a dem come round mi and learn things off a mi. Watch mi and see how mi do things and go back go use it against mi. Tell mi if yuh think a lie mi a tell. Tell mi if yuh think a lie mi a tell. Yuh know how much a dem come round mi, watch mi, see how mi do things. And mi did a push dem out a seh mi want dem earn. And dem same one turn back round pon mi. Dem same one come back and call up fi mi name. Dem same one sit down and a chat mi. Yuh understand weh mi a seh? Bro, yuh seh if mi nah go wake up, I will never wake up. If mi nuh wake up, I will never wake up. Dat mi a tell yuh. So in some point, yuh haffi wake up. Yuh understand? Hey, baby, nuff love. Big up yuhself, baby. Nuff love. Mi see yuh. There's some point yuh haffi wake up, baby. Remember that. There's some point in life yuh haffi get up and open up yuh eyes. Yuh understand? Mi did deh pon social media all along. Mi never did haffi team up wid nobody. Mi never did haffi deh round nobody. Yuh understand weh mi a seh? Mi just always be miself. Mi nah cry. No, mi nah cry. See deh? Mi not crying. Maybe my eye get watery sometime, but I'm not crying. Crying over what? Crying over who? I'm not crying. Yes, not a drop of tears inna my eyes, sweetheart. I'm sorry, but not now. You will be strong. I'm fine. You are strong. I am, definitely. I will be okay. I will be okay. Ooh, ooh, mek I block dat person yah now. Shoot. Mek I block dat person yah. Weh di gyal deh? Hold on, hold on, hold on. Mi a tell yuh seh, yuh know, yuh know seh honestly, all di while mi mek dem something yah happen to miself fi true. See her yah, mek I block her. Alright, hold on, mek mi unfollow her first. Unfollow yuh. Yeah. Unfollow some people today. Unfollow unu, block unu, come off a mi stream. Nuff a unu fi get, go to hell. Yeah, man, see it deh. Unfollow. Yuh understand mi? 'Cause yuh see, same girl weh yuh see mi a unfollow right now. Yuh understand mi? Yuh see di same girl weh mi a unfollow right now. A same girl di boss call mi and Jayden seh, "Yuh nuh know seh Ray, Ray, Ray a diss yuh. Don't bother cuss wid her. Don't cuss." Yuh see mi? 'Cause mi a think seh Jayden don't want mi pressure go up high. So him nuh want mi cuss. Yuh get weh mi a seh? So him call mi and tell mi seh gyal a diss mi. Nah realize seh, yuh nuh know seh a deh dem deh over deh a diss mi. And di gyal start diss mi up and diss up him too. Yuh see mi? And him call mi and seh to mi seh, "Don't, yo, one gyal deh pon di stream name such and such." Dat time mi and di gyal a friend, yuh know. Mi never realize seh mi and di gyal a friend, yuh know. And him a seh gyal a diss mi most way. Yuh get weh mi a seh, right? And yuh nuh know seh boom, so mi come so. And mi listen to him, mi nuh cuss because mi a seh him a look out fi mi, yuh see mi, him nuh want mi pressure fly up. Yuh get weh mi a seh? Him want mi rest. 'Cause more while him call mi and him seh, "Annie, go rest, yuh go rest." Yuh see mi, mi nuh want yuh deh deh a load up, yuh get mi? And see di same gyal deh, mi dis unfollow her too. Yuh see it? So mi just a wonder, dis a fucking psycho bwoy. How di fuck yuh treat mi good, and next yuh come treat mi certain way, knowing dat seh it a go bother mi or do certain things? And God know, God know, mi could never live inna house, 'cause mi woulda kill yuh wid lick. God kill mi, mi woulda kill Jayden wid lick. Mi woulda kill him wid lick, mi nuh business. Again, so, and maybe all one pan mi ceiling and head top. God know. It's the truth. Him freaking provoking, bro. It's like having a likkle bredda. And yuh know dat likkle bredda deh? Eh? Yuh know dat likkle bredda deh weh annoying? That's di likkle bredda weh yuh a go buck up on. Di annoying one. Yuh see mi? He's annoying. Bad. Hey, gyal, hold a block yah. Hold on deh, hold on deh. Mek a comfortable pree yuh. Yuh see yuh fucking page, look at, aye, alright, dem seh nuh cuss. Mi nuh know why yuh a follow mi too, yuh know. Come outta mi chat. I know if yuh nuh like mi, mi nah come out. Hey, mi nuh come over unu page, yuh know. Unu never see mi over unu page, man. Hold da block deh and come off, man. God know, 'cause some people deh here so weh mi love and respect. And mi talk some dirty something, dem a seh mi feisty. Mi nah lie, dem kill mi. Dis morning, mi seh energy weh mi have, girl, when mi come out and see di video, maybe it just buzz mi, yuh know. Just keep yuh faith. That's it. Love you. Love you too, baby. Come like seh June people nuh born fi have friend, though. And mi have people weh love mi, yuh know. But people weh mi draw close to mi, mi never end up wid round dem. Like, come like June people have dat stigma deh bout dem. Yuh see mi? People weh did deh and love yuh off, and di moment yuh and dem start par or whatever, dem started to get to know yuh. Yuh understand weh mi a seh? Mi a wonder if it's a pattern wid June people. Hey, baby, love you too. Mi a wonder if it's a pattern wid June people. I don't really have friends like that. Mi have good friend weh fly out and so still when mi and dem live good, yuh know, but dem gone. Yuh see mi? Mi never really have a friend weh mi can seh, okay then. Jesus, Willie, Willie, gwaan. Willie, yeah, yuh know, gwaan, gwaan, yeah, next one. Nobody coming bout no social media relationship, or dat di whole a unu a try fi use bout social media relationship. Are you Gemini? Yeah, I'm a Gemini. I'm a Gemini, born June the 4th. Never really get fi keep a friend like that, especially friend weh yuh really love. Yuh see mi? Yuh always go bad. And it kinda, sorry, mi a go blow mi nose. It get mi scared. It really scare mi now because mi a wonder why, yuh know, di moment yuh a try fi get close. But mi a seh, oh, mi and Jabas a friend, right? Mi and Jabas a friend. Mi have more friends, right? When mi and dem good, like, mi a can tell dem, mi have a friend here, so mi a go call her name. Please don't cuss, alright? Please nuh cuss. Mi have a friend right here, so, she a one a mi moderator. Mi nah call her name 'cause mi nuh want unu figure her out. And she nice, June the 9th. Yeah, she nice. Alright. If mi do something wrong, yuh know seh she will come tell mi. And mi be like, "Okay, my bad," yuh know? Yeah. Right? She will come, "Hi, baby. Queen, thank you." She will come and seh, "I don't like what you did." And she just a tell mi straight up what she done. And mi be like, "My bad. I'm so sorry. I'm gonna change that." And mi tell her the reason why mi do it. And she will tell mi, "Okay, you make mi feel like this." And mi and her just talk like, "Oh my God, like, baby, mi love you. Yuh deh inna mi chat and mi a tell yuh seh mi love you. Mi feel like you a one a mi true friend." Yuh get weh mi a seh? A friend can call yuh, tell yuh when time yuh wrong. A friend can tell yuh when time yuh a go bad. A friend can tell yuh when you're going overboard. A friend can tell yuh when time, yuh understand weh mi a seh, yuh acting too much. Yuh understand weh mi a seh, or yuh nuh deh pon point. I think you is a true friend. I swear to God. I think you is a true friend. And mi nuh really have much a those. Yuh get weh mi a seh? Mi nuh really have much a dem. Yeah, that's how it's supposed to be. And this is my girl a pass through. Hi, baby Julian. Good morning. Morning, baby. And I love all the way from Guyana. Hi, baby. Morning. Nuff love, guys. Guys, wanna big up to my Guyana queen. Hi, baby. So, yuh give mi love and yuh nah follow yuh girl. Come on, man. Follow yuh girl, Annie, man. Follow yuh girl. Guys, wanna big up her fi mi now, please and thank you. Follow yuh girl. Nuff love. Thank you so much. One Guyana building. Guyana. Big up yuhself, baby. Hi, good morning. I think you should. Okay, okay, okay. Mi already talk to a logo design, yuh know, so mi like the idea that yuh can text mi inbox. Yeah, boy. Yeah, boy. If yuh never know go come with something this morning, I swear to God, yuh nuh name Yeah, boy. Big up to Yeah, boy. Big up to Yeah, boy. Love coming from Africa. Yeah, boy, yuh can just freak off and go by yuh. Guys, wanna big up to Yeah, boy. Love coming from Africa. But baby, hey baby, love you too. What's up? Good morning. How is your morning? Honey, follow me. Let me see person. This look like a backup page, sweetheart. Yuh can't make mi follow a backup page. Love from Canada. Canada, baby. Big up yourself, baby. Nuff love. Thank you so much. Of course, nuff love. Thank you. Thank you for the love and the blessing, baby. Yeah, boy, go from mi. Yeah, man, go from mi. All right, Queen, if yuh deh up, if yuh deh here, with the lady from last night, tell her seh she can send mi the request because my live a get cool down and everything. Monique, Monique, if yuh deh here, send mi a request also. All right? For the people dem who mi kinda have a slight thing and mi know unu, unu can send mi a request. Yuh see, for the people dem weh mi nuh know unu and unu don't have no DP, mi nah tek unu up inna mi box. Yuh understand weh mi a seh? Because people a try fi block mi page, and mi nah tek up no people inna mi box with a one bag a ray and a one bag a tea. So who mi really know, and the people dem who a try fi link with mi, please, mi a beg unu, unu can send the request come to mi and mi answer dem right now. Just hurry up, please, and send dem come. Mek mi go through dem right now. Now, please, miss, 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 miss. Mek mi tell yuh something, yuh know. Please, mi a beg yuh. Mi nuh drink no tea. Hey, baby, Queen 909, what's up? Mi nuh drink no tea. Mi have gas. All right? Mi have gas. Yes, when yuh have gas and yuh hungry, yuh brain will cross thread. Please, mi a beg yuh inna Jesus' name. Do not send mi that request. Yuh hear mi tell yuh? I swear to God, I will belch yuh out. Do not try mi this morning. All right. No, seriously, I feel like some a dem provoke mi fi, like, just because dem want mi talk. Mi feel so. 'Cause mi nuh know why would she keep on a do that. And she know mi nah go tek her up, yuh know. Hey, baby, love you. No, mi feel like someone a do it fi spite, though. Call mi. Hey, all right, all right. We have a good start. There you go. Good morning, darling. Good morning, Queen. Today's my birthday, first of all. I had to give you a call. I need to hear you tell me happy birthday. Ooh, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, boss lady. I'm in the office. I'm trying to be quiet. But, Mama, you know my birthday wish? I'm gonna use my birthday wish for you. I'm gonna use my birthday wish that you have peace, joy, happiness, fulfillment for yourself and your kids. I pray my blessings that I'm getting for my birthday upon you, my queen. And that's my birthday wish for you. Okay? And I know it will happen because I always get what I want for my birthday. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. I hope you have a wonderful birthday, and I wish you many, many, many more birthdays to come. Thank you, my love. And just, you know what? People provoke you. And I'm listening to you and tears running down my eyes. One of my staff came in my office and like, "Boss lady, you okay?" I'm like, "I'm just watching a friend of mine. It will be okay." I want to tell you that it will be okay. Nothing good comes easy. You know that. Remember that nothing good comes easy. Right now, you, your family, people around you going through some trials and tribulation. Yeah. Ignore the outside noise. It's hard, but your health is important. If something happens to you, who's going to be there for your kids? The same people that provoke you, that allowed you to, you know, hype because they know you're hype tempered. You're same month, same day with my sister, so I know. They will just try and poke you, poke you, poke you. And they will be at your kids, and your kids will have nobody to look out for them. You're a mother. Sometimes I grew up with a mother. I know she was okay, but if my mother looked out for me like you look out for your kids, let me tell you, the sky would have been the limit for me. So you appreciate it, and people that love you, love you.